Kawéntenan akun média sosial sané kaanggén majeng pabuat kampanye para calon bupati wiadin wakil bupati Gianyar patut kadaptarang ring KPUD Gianyar. Sakadi punika kabaosang Ketua KPUD Gianyar, Anak Agung Gede Putra. Kawéntenan média sosial majeng pabuat kampanye para calon bupati wiadin wakil bupati, pinaka silih tunggil pamargi sané kaambil, siosan ring piranti kampanye sané marupa baliho wiadin spanduk. Sajeroning nreptiang kawéntenan média sosial pinaka piranti praga kampanye, KPU ngaptiang ring para calon mangda naptarang akun média sosial sané kaduénang. Ketua KPUD Gianyar, Anak Agung Gede Putra, ngaptiang majeng para calon bupati wiadin wakil bupati Gianyar, digelis naptarang akun média sosial sané kaanggén pinaka alat praga kampanye. Terkait dengan kampanye lewat media sosial, sesuai dengan PKPU ditentukan bahwa tim kampanye wajib menyampaikan akun resminya kepada KPU kabupaten. Tentunya dalam hal ini akun resmi itulah yang dibuat oleh daripada tim untuk memuat segala sesuatu terkait dengan kampanye. Dané ngwewehin rauh rahina dibi durung wénten calon bupati wiadin wakil bupati sané naptarang akun média sosial sané kaanggén kampanye. Jaka Andika miwah